Әссәләмәғәләйкүм дип сәләм бирәм һеҙгә, дуҫтар, туғандарым, күрше-күлән, һәммәгеҙгә, ауылдаштар. Әссәләмәғәләйкүм дип сәләм бирәм яңы көнгә. Осраштыҡ беҙ бына бөгөн Республиканың көнөндә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ауылдаштар, килгән ҡунаҡтар! Быйыл республикабыҙ үҙенең оло юбилейын билдәләне. Ул дәүләт булараҡ формалашыуына 100 йыл тулды. Барығыҙҙы ла ошо ҙур байрам менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм һәммәгеҙгә лә азат, гөл